Jishu Khristana rākapharāwui vang eina ithumna samphang kapaiya awui leikashi, chingri kahai khamathān kaji hi nawui vang kala nashi shimkhurwui vang ngasāchingranu. Aja Christmas wui tailāk eina committee na kapanglaga ili mikahaiya text hi arui ishiwui naomayara akhana pāshokmihaira. Davidwui naotun eina rākapharā Joseph kaho mayarnao akhali makham kahaiva Maryli kazingraona khararchan rāsālaga khangashit rāsai, shokki kaji, rāki kaji hi mashoklākrang kaji, mashālākrang kaji, kashokla mashoklui kaji, kashāla mashālui kaji, otshot akhawui apongli maramva mafuthuirang kaji shanao, virgin akhana nao pharāra kajipa hi phaninglala makhuimada, awui ningna mashungrarmada, ali ningli trouble sāhaowa ji, ani lingchot ngasak haowa ji. Kha kazingrao china ali ning machotlu da hānglaga, khiwuivang khala jiakha nana pharāki kaji nao hi mayarnao pharāra, awui aming hi Yeshua hora, Jishu hora kajiya, huikhamiya Akhava, huikhamiya kajipa chi hora kajina. Laga hipa mayarnaopa hili awui awova Davidwui wungpamkhong chili pamngasakra, laga ana Jacobwui naongarābingli mungra, laga ana mungki kaji hiya katang makhangava wungpamkhongli pamlaga mungvāshumra jida. Ithumwui mikumo zimikna shokda khaleiya, azingli okthuida khaleiya, otyurranu, miyurranu, wungnaoranu, wungpamkhongranu, katang ngavāser kajina. Permanent kaji hi sānglāk eina vākapai malei kajila. Ithumwui mirinwui khamaho hi kathina katatmi. Ithumwui mirinwui kashāng hi kathina katatmi. Ithumwui mirinwui sāshap pangshap kaji hi kathina katatmilāk kaji ko. Okathuiwui civilization hi thāda historian bingna kahāng chi matailāk eina Mesopotamia wui eina pharāphoka ji. Euphrates na khikha, Tigris wui kong leida khalei, hiwui khani hiwui alungli leida khalei, aja modern wui atamlila hāngakha Iraq kaji. Ithum mikumowui civilization hili complex sālāk kahai society hiwui eina pharāphoka. Kakapiwui script system hi hina pharāphoka. Mathang mathang ancient Egypt li ithumna refer sā, ancient China li ithumna refer sālaga, ithumwui hiwui society hi reisang mamān, mataisang mamān kaji alung chili, athang ina kahāng Mesopotamia wui alung hili complex sālāk kahai city hili khamataiya mention kasā kachi Babylon wui city hi akhana, Assyria wui city hila akhana. Hiwui Babylon wui city hili mungda leikasā Nebuchadnezzar wui atamli Israelnaoli ngachaili Varivarana kapangkhuilaga Daniel li raithā kahai apam chili khuivālaga, ali raopamli mahaila wungpamkhong azingli sheba sākhavai vang, kazingramwui thangkhamei china chipuimilaga ngahānkhavai akhala maleimana. Jihudinaowui ngachaili hiyākha thei thangkhamei kaji hi train sākachakchak kahai, hākachakchak kahaiya Babylonian wui wungram chili masamkaphanga khuingatok chi Daniel wuili zangsai. Chieina Daniel chili pamda leilakha, thangkha awunga hili awui mang kashiman hina disturb sālaga, akhalattawui mang chila ana phaninglaga maphaningungrarthumana. Khi kakhalat lākla kajipa chi, pailāk, kapai sāhailaga, khi mang khala kajipa chi maphaningungrarlaga malaihaoki jiakha mamalai. Mang chi shimānda leilaga awui ningkachotpa china thuimathuklaga mang chi theingailāk haowa. Chieina ana chili phāwuida khaleiya, yokda khaleiya, chuilāk kahai cloth milaga, khayākashi apamli chipamda khaleiya, kathem thangkhamei kachonga chi Jihudinaobing chila zanglaga, athumbingli horālaga ili mang akha shimānna, i malaihaira. Laga mang chiwui kakhalat chila khikhala chila matheithura. Ili kahāngmilu. Wungpamkhongli nathumli nganaoda khalei hi, hikathā khangateiwui eina chuikhami mashun makhui chiwui vangna kaji tharan, athumbingna, yo, awunga nawui hila khahennaisa. Mang chi hānglaga kakhalat hānglu jiakha mayādala, khamangla mathei, laga kakhalat hānglu jiya. Jiakha thāda sāpaira china awungana, tui kachungkha mamatuilu. Thāda mahāngrarakha, nathumli nganaoda kashao haira, saothat sāraolu jihaoda. Danielna Varivarawui mangāli, ali kasat khami lungli request sālaga, masāthathaifulu. Kha atam kasuk khamilu, da ana. Awui ngasotnaobinglila hāng, ana Varivarawui mangāli vālaga, seihā sālaga, cho Varivara, nawui ming tengteng sukmilu kaji hi, akpo tharan Varivarana ali chitheimihaoda. Chieina Varivarana ali chitheikhami mangpa chi ana khalatlaga, I mean, hāngchitheilaga awungali chiwui kakhalat chila hāngchithei jina. Awungali ana khi hāngla jiakha awunga, nana pida leilaga statue kahak akha, akui hi sinā eina semda, amathik eina pāngthei hi lupā eina sema, awuk eina khaisang hi pitra eina sema, aphei thei chi mari eina sema, aphei mayā chi mari eina ngalei bek sākahai, ruikahai chi manāta. Laga hirik katek khamatei statue nana yangda leilaga, matakhak eina miwui pāng eina makatat kakhui lunggui atang akha, atung eina shileo tā sālaga, hiwui shileo katā hina, aphei mari eina ngalei khamanā chili tākhangaphit chiya. Ngaphitlaga ngaphit khai kachamcham haoda, ngayāng sārhailaga, khangateibing chi shimān sārhao. Kha leithuikahaipa chiya, miwui pāng eina masākakhui lungguipa chi, chipa chiya, ava permanent sālāk eina leilaga katonga shimānhaowa. Sināwui akui chi awunganana. Okathuili na kathā pangshap khalei maleimana. Nawui azingli mi kachungkhana ngayinkhuilaga, nawui sokhami samphangda khalei kaji mangavāmana. Kha nawui thuikahai tharan, nali nemkhamei akha rārā sālui kho. Chi lupā eina sāra, chiwui mathangli pitra eina rāra, chiwui mathangli mari, khamarara mari, ngaphitla makakai mari akha rāra kho. Lastly, mari eina ngalei khamanatpa hi rāra kho kajipa chi. Rāki kaji thotchan chi, rāmungki kaji khangam kharei katonga chiwui maram chili, rimeida Danielli Varivarana thangkhamei ning chi sangmilaga hāngmanānhaoda. Bible chili pākachang, awunga Nebuchadnezzarna Danielwui ngalemli prostrate sāi jimo. Ngakhum zangai jida. A awunga, a kathā awunga malei kaji. Kha Varivara, sāshap pangshapa, awui magician bingna, awui diviners bingna, matheikharara, matakhak kahai, chili pamda khalei astrologers bingna matheikharar, okathui makhaning kazingramli khamung akhava khaleili machang chi, Danielwui thangkhamei china phongshok tharan, Danielpali awungapana khorumlaga mathāmeikap chi gift mingasaklaga, atam chili Danielna awui ngasotnao kathum chilila, awui sokhami shuksangla athumlila promotion milusa da athumlila khangkāmi thuihaoda. Hiwui Bible pam hili kapā atam chitharan, Nebuchadnezzar eina haophoklaga rāki kaji awunga hi akhala permanent maleimana kajina. Katonga hi mathang mathang. Kha chili permanent akhamang leira jida, chi khipākhala chang. Daniel, I mean, Nebuchadnezzarli latluida mang khangatei akha rāshimānluishita. China awui ningli kachungkha chotngasakluishita. Chiwui mangpa chiya, ava mang chi phaningunglaga kakhalatpa chi Danielna hāngmiluishit. Hiwui mangpa hina ngatei hāngngai. Thingrong kahak kakhali, vānaola thāda shiri shira katonga rālaga, thingrong chili matheida khalei athei china athumli thomida khalei, azing chili sāyur khangateinala khayu chili pamtuida khalei, hakmahāna kahai thingrong hi, akhonna kavao rālaga, yortālu, aphang chi katatlu, anā chi katatlu, mathang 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 katattālaga, awui arong chili katatlaga, stump pa chi, thingmeirongpa chi hailu, laga thingmeirong chili chain eina khalap haolu, laga zingkum chi phalatlui phalatluilaga shinishi latkhaung eina tangda khalaplaga hailu, laga ana ningkachāng chitharan latluida chipa chi ali hanmiki kaji chi mang chili rāchitheihaoda. Hiwui mang hi ungshunglāk kajida. Hili Varivarana nawui wungpamkhong hi permanent maningma kho. Nawui thilala mi rāra kho. Okathuili permanent pangshap khamaho maleimana kajipa chi theikachangkhat chiti. Ana ultimate awunga maningmana kajila ala theiki chiti. Kathāla mikumowui langkasoli, mikumowui pangshap ningkachāngli, mikumowui thāda kakahāwui lungli malaiwa thāda ngaronda mang shimān zang chiti. Chieina Nebuchadnezzar awungana thangkha, ithum Bible li Daniel chili pākha, awui tholan tung chili kapamlaga kanganinglaga, ali mang hi khi mang khala chi khalatmi kahai chi. Yāsei awunga, sei, Varivarana lumashanmipai fuye. Ning ngateilu sei, malangsolu. Laga na ning ngateilaga arui nali Varivarana somida khaleiya, mi katongali munglaga, mi katonga nawui azingli khaleiwui khamungwui ringkaphā hi kasei sangmiranu. Ala kahao chiti. Kha ana tholan tungli kālaga, Babylon hiyākha tekhamatei hiya khipāna semkhuida, ina semkakhui maningmala da hānglaga mapeiranglaga ning pāhaowa jimo. Pālaga miwui ning mazangluithumada, ava sā onthuihaowa. Ramsālala, ahāpa maningla, harwui, pānaowui ahāpa chi kharthuihaowa jimo. Zingkum shini yiknguirawui azing chili awunga hi, okathui hakmeikap kaji awunga tamchitharanwui awunga hi sāthāda okthuithuilaga zingkum kashini ungkapai tharan, ana kazingramli yangkai chi. Yangkālaga Varivarali acknowledge sātharan, awui senses bing chi Varivarana khuiungmiluishitlaga, awui wungpam chila, awui kathāna akhavābingna chikāmiserlaga ana awunga ungsālui chi. Chieina chapter 4, Daniel hiya, ana awui testimony sāda kapi chiti. Iramli leida khalei iwui praja katonga nganālu. Khamunga Varivara lei chiti. Laga hipa awunga hiya, awui wungram hi hili kahāngpava, his kingdom is an eternal kingdom chiti. His dominion endures from generation to generation. Akhalattawui eina pāng eina kapi kajina. Laga Varivara kaji khamunga pa hi. Hiwui Danielwui lairik hili, ithumna Daniel 7 chi kakā tharanla, Varivarana hili rārāda khaleiya, hili ali kachingkhila chitwui vision la mi. Chieina shingomwui vision la mi, kuirangwui vision la mi. Laga aming makhaleiya sāyur, ngachee ngachamlāk kahaiya vision, sāyurwui vision chila mi. Laga chili vision khangatei akhava, miwui naomayarawui azakla khuilaga vision akhala milui chiti Danielli. Laga hina hāngda khaleipava, khikhala jiakha, atam akhali khamungabing, thotbing hi ngacheiung ngacheivā sāda rālaga, khanaowa pa chiya khipā ngasārakhala jiakha, 7 wui 14 chieina pātākha, hi Jishu Khristali hāngda khaleina. Ali khi authority mi, tekhamatei mi, khamungwui pangshap chi mi, yur katongawui tungli mungkhavai vang chi ali mi chiti. Laga awui khamung hiya katang makhangavā khamungna kajipa chi ithumna Danielwui lairik chili pākha kathei samphang kachila. Isaiahwui lairikli pākhala, hipa hi khipāra do kajipa chi ithumna kathei samphang. Jeremiahwui Bible chapter 23 li pākhala, hipa hi khipāra do kajipa chi ithumna kathei samphang. Hipa awunga kajiya, okathuili leida khaleiya awungabingwui eina ngateihānghailaga, ana okathuili khanao sāda rāmungra chi. Maryli hāngmida khaleilaga, nana pharākhuiki kaji nao hi, laga hi mungki kajipa hiya, shilāk eina, ya, mungngasakngai fui chang, kaphāpa hili mungngasakngai fui chila masāpaiki chi. Ya, chakkashipa hili chang, thaklāk eina thuingasakngai chang da nawui kakahao chili thakmeida ana thuihaoki chi. Mikumowui mirinli. Kha hipa hiya, katang mangavāla ana mungra chi. Laga ana mungkida khaleipa chi, ana khi rāsāki kajina jiakha athang Bible pamna hāngmikahaipa chiya, ava ithumli huimikhavai vang, ngatangmikhavai vangna chi. Huikhamiya akhavāwui aming chi mida leite. Khiwui eina ithumli huimiki kaji, jiakha ithumli moreiwui eina huimira chi. Ithumli kathiwui eina huimira chi. Ithumwui mirinli, ithumna maningsangmeikap kaji, makahaomeikap kaji chi, kathiva, kathilākte chang. Aya, Taoteng Yung, Tangkhul Church Delhi Gurgaon wui board member sāsai. Nao kahaolāk eina seihā sālaga Varivarana nao chi samphangngasak. Awui otpamnaola, ana sāda khalei pa chiliya, ali mathang mathang promotion milaga, ashi shimkhur chi zāshap mangshap chi samphanglaga, thāda ringphāda okthui sāna. Thangkha nao khuilaga, akashan chi hithāda kasreili, srei rot haida, chiwui khangasheina mapampaimada, hospital li vālaga, doctor na operation sā. Operation sālaga, chiwui operation chili sāngui kahai kathā khala, chiwui eina, akashanwui eina aching hi paralyze sāhailaga, ara zingkum shini kachāng kakhani zatdalei. Awui ayar khavā, lukhavai katonga, apreiva Sophia na care khuimidalei de. Kasāngkha mangashunthura. Ya, kum pei zangra. Merry Christmas da ithumna Christmas wish sāngaroklaga, khipāwui mingli, Jishuwui mingli. Jishu rākapharā, zimiksho hi phaningungli sokhami leilāka chang. Jishuwui aming kasing hili sokhami leilāka chang. Ithumna khararchan ngalon khangarokli, sokhami ngalon khangarokli, Jishu Khristawui mingli ngalon khangarokli chongkhamei, tongkhamei khi lei do. Chieina ila Christmas thāda ringkaphā wish sākahaida, Tao Tiangyung, Merry Christmas. Aya Christmas Eve ni. Khararchan sālaga, mathānthup eina, mathingrik eina ojā, Merry Christmas. Na Ukhrulli leida, aja iramli zanghaira kho, iramli zangzang haosida, ishi pāvala, nao ithumla, ishi avula maleithu, ishi shimkhurla khangateila maleithumada, athum chili zanglaga, athum khalatta thāda hotnalaga, yarui alung chili phanit chi zangkhavai vang. Khararchan sāung sāvālaga ana hāng, ya ojā, Christmas hina, kaja, Jishu Khrista hina maram maningsāni chiakha, mirin hi ngateihāng eina zatpairalei machang, hi iwui experience ni jida ana hāng. Thāda makakahao, makapangkakhui, maningkachāng, khalā khangaiya situation china rānganailaga tuknar kahai thāda, mi akhawui mirinli chiyākha yangkāda, pinglaga ngatsi kasā, ringphālāk eina ot sālaga, apreivali naoli yangkasā, thāda mangatsipailui kachang kaji. Laga ara phaningvālaga, vānsangra, raisangra kaji pa chiya tāngai tāda leikahai. Ara thāda hiwui condition hina atanglāki kajina. Khaksui hina angsāmara. Hi railuira kaji ala kachungkha maleimana. Hiwui lungli marakhaliya ningsuitālāk kajimo. Thangkha ithumna greet sākhamina, thangkha mina ngasotnaona ya da phaningungna. Ava thangkha china ngathor eina ngachinwui lungli, narkahai bed chili, ya wheelchair li pamlaga kateokha ngatsipaimana kadala phaningsai chi, kachila marātāmana. Kha ini khararchan sālaga, ya ojā, ningshi changkho, ishi nao hi class 3 tamhaira. Aja class 3 wui first chi ana khuilaga ungrāsai. Sunday school naoshinao shākhani lāngkāda lei. Chiwui first chi ishi naona khuilaga ungrāsai da. Mathānlāk eina awui pa leihailaga ara, ya, Varivarana sokhami hi, ishi pāvula ningtonglāk eina ili leishivuiya, laga ili leishimilaga sheba sāmida lei. Ini khanila maningshi theilala chang ojā, thangkha chida ningkashimida lei phuko da Tao Tiangyung. Nani khaniwui mirin hi ithum kathā hili kachungkha challenge sāmi kho. Ithumna shitsangda khaleiya, ithumna khorumda khaleiya, awui kapharā zimiksho mayonda khalei Jishu Khrista hiya ichamcham kahai mi maningkachangmana chang. Ana kahāng thāda, i Jishu Khrista hili masamphangkhuisāni chiakha, a hili pamlaga eina Jishu Khristali ngaroklaga Vareshi akha sāda. Thāda Christmas li akhama ina message mira. Ishiwui ngasotnaobing, ramnaobingli khi wish sāngai khala da ina hāng, ya ojā, iwui ningli phaninglaga chang, ithum ramnaobing hiya ara Christmas mayonlala kachangkhat wuklung eina Jishu Khristali ngarok kakhui chi maleithura. Hi teongai teohaira. Iwui wishes pava, Christmas Jishu kapharā khamayonbing hina kachangkhat awui wuklung eina Jishu Khristali ngarok kakhui Christmas kaji chi ngasāngasakngai kaji hi shuikashu, phasāli shuishuda khalei ana manglāli ngatarlāk eina maringlāk eina shoklaga, okathuiwui lamhāng hili thāda ini khararchan sāngaroklaga, nava nganuifu, aphei shuishuina. Ara Varivarana lumashanmida ali rarmeikhada ithumna ringa jida. Kha akuitungwui eina aphei tāshunglaga, rarkasang hiya mayāngaila mamayāngailala, thāda Varivarana khaningvālu shong khaningvālākda lei di. Ngachaung mamān, thāda ngachapta maman, suita maman, suita maman chili phaninglaga, zingkum Christmas li kateo nganuisangra, rarsangra chi maleikachang jiko. Hiwui reality hili hāngthor thak, ojā, ali, Litan Shongzapa si chi, ala stroke sālaga, chonthang ishi kathum khungli, ali mangarokkhuimana, khaung hi thakna haoda, ahuina haoda ithum service kānnangvai kali, ala hon kajina. Han katāli nava, hospital phungvālui hairasa. Ngathor thakna eina horālaga, ojā, Merry Christmas. Ringphāda leila ojā chang. Ringphāda leiya, ringphāda leiya, da hāngda leida. Laga last li ya, ojā seihā sākhami darkar sālāk haowa, kajipa chi. Ini khararchan sāngarumlaga, nashi ngathor service kuphaila jiakha, ojā ishi aja service cancel sāhaira. Kathāhao sāda cancel sāhaokhala jiakha, ishili mi akha thihaowa. Khanuithot kakhararthot khala jiakha, yaronnaona chi thihaida awui kathipa china, ajawui Christmas wui service akha ashila cancel sāhaowa jida. Ini phone chili, inina seihā sāngarumlaga thāda kupsanga. Aja kakhanang apam chili ala Varena mayāmilui kachidang karthuiluishitlaga thuipangkhuingai fui. Kachi aja changva masamphangranga. Teoteowa phāsang mamanda lei. Speed chi chiakha mathākmana. Kachiwui alung chili aruila Merry Christmas, Christmas wui ringkaphā kaji hi salam chi ngalon ngarokpai fu kajida. Ithumwui vang eina, moreiwui vang eina rāpharāmi kahaiya Jishu Khrista. Ina phaninglaga, ithumwui mirin hili a kathā khamunga akhava maleikachangmana chang. Proverbs 29 wui 2 chili khi hāngla jiakha, makaphā, makhayā hina khamung atam chili mibingna ringngai jimo. Khamashung khangarongabingna khamung atam chili mibingna mathānni ji. Ithumwui okathuiwui civilization hili, wungram kachungkha railaga wungnao kachungkha kharāwui ngachaili, ya, hiwui wungnao hi, hiwui wungram hiya, tekmateilāk eina kashunglāk kahaiya khamung chi hipa hina da, akhali pinpoint sāki chi machangkachang makho. Mashun makhalei mang, corruption mang, sākashi rekkakharekwui lungli, 1945 li suicide sākahaiya Nazi wui kathānapa hi, ala awui dream sākhavā lei jida. Shilāk kahai mirin hili kathāna akha sālaga, awui pāngthei hi khipānakha marāotek ngasakngaimana. Awui malung sākashi, awui ningchak kashiwui lungli, awui atamli, Jihudinao 5.5 to 6 million hiya maram maleila Jihudinaoli chiwui vangna thāda saothatlāk jiko. Khayon khalei vang maningmana, kha Jihudina chiwui vang eina. Awui atamli civilians bing eina tangda 19.3 million chi kathi chi ana cause sā kajina. Rairei kakhaneli, awui vang eina hili part khuilaga, ashiwui raimibing zangserlaga 29 million chi thi kajida. Ana mungda leilaga mi kathi rangrok jiko. Kha awui sākashi, chakkashi hila permanent maungsāmada. Aja 1945 li yangkhong tharan ara chili ungthuihaira da. Khararchan pālaga, khararchan sā maningakha kaphaningla maphaningungluimana. Hitler wui mirin hi. Ala ali yangkashibingna capture sāphalunghaora chi theihaokada, akhalattana naomeina kapthat kahaina. Apreivala poison chi manglaga thi kajida. 1953 li thikahai mayarnao akha, a man of steel ji. Mari eina kasā steel eina kasem mayarnao jiko ali. Stalin kajiwui kakhalatpava a man of steel ji. A hi Russia wui dictator sā kajida. Awui ngazarli semi-conscious eina pilaga, ngahālaga mangahākhuirarla, awui kathi chi athumna observe sālaga, chotlāk eina thi chi, ringshilāk eina thi chi. Ana awui mungda leilakha atamli 20 million people, Mi million maku, million avavali lakh 10 10. Million maku hi ana shaothatda jida. Pangshap khaleiya. Mariwui pāngtheina. Kha kasāngkha mamungrar kachang mati chang. Pol Pot wui mirin ngaraichāda Cambodia wui kathānpa hi. Ashi population chi million chishatna. Chiwui ngachaili ana thuimunglaga million khaniva sāthatkahaina. Ana radio through eina, ana khi vaoshokle jiakha, mibing chili, khangachan, suikasu, ringkashi, azingli leida khaleibi, "To keep you is no profit, to destroy you is no loss." Nali kahaili yurwui vang katong maleimana, nali shaothat kahaili yurwui tākhanar maleimana. Avā thābi, papaya khamin thāda kasui thāda thihaowa jikho ala. Hokathuiwui mirin hili permanent sālāk kahaiya khamung malei kachang makho. Laga sāngmeida khamung kaji hi Bible wui thotchanwui awungabingli zingkum 50 da pā khani khamung kaji hi kasāng ngamung kahaina. Kha hikathāwui khamung hi okthuirumda ringrumda leilakha atamliya, ringkhangarumbing shinava honsānnai, chotnai. Kha thotchan hi shongzali yanglaga, aja generation kathara ithumna yangkhung tharanva, history la mun eina maphaningungrarluimana. Azak amaila mathingla eina construct masārarluimana. Chiyākha thāda temporary kasā mirin chi okthui shini. Makaphābing mang maningla, achonthang kachāng chili Guwahati wui pastor Doctor Wortham ini khani khararchan sāi. Ana leishilāk kahaiya, awui church li ali mathālāk eina katom khami khanuithot zingkum 45wui khanuithot gaharnao akha, kasuirak eina ngayā chi preivali yurpilaga, kateokha thāda, ungaktuk thāda, da khon chi thuichuilaga, apreivana kapeilaga, thukhanuk chiya thihaira sai. Ana hānga, as achei, hikathā mi hi pangda matheimana. Awui memorial service li zang, "He is my best friend, my best friend," da kahāng hi mi chunglāka jimo. Ana hāngda ashiwui naomayara Ezra hi zingkum kayākha haira zang? Anim. Zingkum 9 da leira chi. Zingkum 25wui mayarnaoli Ezrana, "He's my best friend," da thikahai atamli hānga. Avāwui ningsā kachi. Achei awui best friend hi ithumna matheisāmana. Mi kachungkhawui vang a hi best friend sālamo. Building katā chila, Guwahati, ishiwui church khalei area chi. Chiwui Assamese MLA pa hina rālaga so rāchappi chi. "He is my best friend," da rāhānga chi. Ana church li katom mida khalei kaji hi, pastor wui vang kachungkha phaningunglaga, ya, thaknaowui chang, a kathā hi masuitāngasakngaimana chiti. Achonthang September last part li, ithum Goa li city wui fellowship katā atam chili, khanao sāda ali, i chili ngarokkhui. Laga Worthemna hāngda, ava business kachungkha sāi. Chiwui ngachaili achākum masāngranga. Doctor Worthemna awui hotel akha CPCNI wui compound chili ana inaugurate sāmi. Chiwui hotel chi 25 lakhs zangda sākahai, crore zanglaga sākahai. 25 crore chi CPCNI wui lam chili sālaga 40 years chi sāla ana sāka, rent la ana mivāra chi. La 40 years wui thili hotel chi ana own sāthuihaoki sini, ana sāthuihaoki sini. Awui contract hi state akhamangli maningla kachungkhali sāda lei chi. Awui kaphung lam losanghaida ana kahāngpava, achei ava business la sātheilāk sini. Ana okpai sāda, khikha sāda ana aja sākada mahon eina khaleiya hotel hi ana own sāni kajiya, a own sāki atamli ina chakvākha 85 years kashunghaira sāra ya. Makhaksui mazatla ringvāni chiya, 45, another 40 years ya, thaklāk eina rāhaora da kharāpava. Kasulāk kahai mirin chili, sumeikhar, acham chakashila mi maning, acham kaphā mi, ngachonthei mi, kharing alungli sanglaga, kharingnaobingna ringrumngaida, iwui best friend na, iwui best friend na kajiwui mirin chieina tangda, okathui apam hili, Varivarana angarit sākahaiwui alungli ha, permanent maleilākmakho kaji hi, zakashibing vang mang maningmakho, khamathābing vang, ithumbing vangla. Permanent kaji, awunga sālala sāvāshungki kaji, sokhami khamipa sālala sovāmichingki kaji, matanglākki kaji chiya khipā do jiakha, Varivarawui Manglā Katharana overshadow rāsāmilaga, virgin shanaowui wuklung eina pharākashoka Jishu Khrista kajipa chi, chipa chimang ngai jida. Hiwui Jishu Khrista hina, ana ministry sākaphok atamli chang, awui shimli, awui hometown li, Nazareth li, ana unglaga ministry hi ala unghaophok jida. Kha awui hometown li khaung chitharan, mibingna ali accept masāmana. Marānbingli khipāna aramnaona khamayā lei do? Takam eina alila makhamayā. Aramli unglaga ana preaching ungsā atamli, ana khi hāngchitheikhala jiakha, achālakha Elijah eina Elishawui atamli, Elijahna ana marānwui ot sāda leilakha awui atam chili, Jihudinao makhaning Zarephathli leida khalei rumeinao akhali kapangkhuilaga, ali sheba sāngasaklaga, zingkum kathum kashak kazā mavātkhangasak khararchan chi hāngchithei chi Jishuna. Kala Elishawui atamli, Naaman kaho akhava akhali, Gentiles nao akhali, Varivarana raikhami chi hāngchitheina. Aramnaobing chi malungvāt sālaga lungkuikhuilaga, Jishuli horthathaora da. Amai trainli khuivālaga ali hortāra da sā chi Jishuli. Kha Jishuna ngareikhuilaga, zatthuihaowa kajipa chi hānglaga chiwui azing chili ithumna pākatā tharan, Jishu Khristana i city khangateila vāra, i Gentiles bingwui city lila vāra jida Jishu Khristana. New Testament li khayang tharan, Luke li, Matthew hili, ithumna yanglaga shenglāk eina, Jishuna okathuili rālaga, ana sākakā wungram, ana kapam wungpamkhong hiya, Israelnaowui wungram maningmana chi. Israelnao mangwui wungram maningmana chi. Kha hiwui wungram hiya, Gentiles bing, Varivarali makathei ayarli kapam katongwuilina jida. Laga Jishu Khristawui wungrampa hiya, territory mangavāmana chiva. Leiret mangavāmana. Generation kachila mangavāmana. Thot thot kachida, leiret thāda okathui apuk apak vāshungserlaga, ana mungda khaleiya wungram chi kachi khala jiakha, mi individual wui wuklung china shimo. Ali surrender sālaga, awui citizen sālaga, ali pamsanglaga, kahāng nganālaga, ana nganaomida khalei, ana yangsangmida khalei, awui mirin semkāmida khalei, chiwui khamayā khuida khalei mibing chi, awui wungramli khaleibingna jida. Ithum katonga hi aja, Varivarawui sokhamiwui lungli, Varivarana leishimilaga, chithangwui khare Christmas wui paokaphā Maryna shālaga ngachee. Marywui ningli trouble sāngasak. Kha kazingraona explain sāmilaga, ana pharāta kahaiya nao, ana vaikakhui vang eina, ana kahāng hānglākta chang, iwui mirinli ara sokhami mangwui mirin ringthuihaora jida. Minala yangrālaga ili sokhamiva da theihaora kaja generation akha vang mang maningmana chi. Arui eina haothoklaga, thot thotna, ili sokhamiva da hothuihaora kaji chi, Maryna hānglāk kajida. Awui kaphā vang maningmana. Ngachee ngachamnaiya, a kathā shanaoli, tharkhamatheng Varivara china rānganaimiki kaji, matik machāmana. Morei kaphungvana. Kathāla Varivarawui lumashan khami chi, ali rāngaroklaga, ali matangla, ali chuimeikharda favor khami thai. Kha akachangwui sokhami chiya, ana chungmeida masamphangmana. Ithum katongli samphangngasaklaga, aja rāshungda, Jishuwui kapharāwui chānpao, kala Jishuna kapharāwui atam hiya, ithumwui wuklung eina shitkasangna akha sāda connect kasā tharan, thikahai memory maningmada, thikahai khararchan maningmada, hiya tengayungna, Arui suisulaga, bed li pamlaga, Christmas hi maleisāni kaja, Jishuna marāpharāsāni kaja, mirin hi ngateihānghaiya course khuilapai zangda, ana kahāng chi mashung kachangkhat kaji thei. Ithum achuwui mirin hili Jishu Khristana athang thengyungna kakahao thāda, ithumli awui kapharā zimiksho khamayon hithān. Ali mazangla, ali mazangngasakla ngalang chālāk eina mayonhai, mayonhai chi Jishula maringphāmada leira chang. Aming pava, birthday pava awui khui. Khamang kachāva ithumwui ningkachāng chāng eina chāmang thuihao. Jagoiva Jishu makazang jagoi sāthuingaihao. Otsak pava Jishuliya ayar chili hailaga apam kha comfortable masāki kaji celebration pa chiya alungli ithum sāpamthuihao. Laga Jishu Khrista pa chiliya ithumna yangkateo hailaga kaji hi Jishuna maningchāngmana chiti. Aja hili rāda khalei ithum katongawui vangla chang. 2007 wui December 6 li, Nebraska li, yaronao akha, a hi awui girlfriend na ali kaihaowa chimo. Ningsuitālāk eina awui girlfriend na ali kaihaiwui chili, a hikali McDonald li ot sālaga otpam eina katatpihaowa. A hi khamangla teo khamang phalung china. Awui achamram makashungnamana kha thālala, immediately awui ningli trigger rākasā chi, chakkashi step kakhui chi khina khalei jiakha chiwui vang einana. A hi suicide wui note akha kapihailaga, awui vang eina shimkhurla burden masāngasakluingaimana chila kapisang papamma. Laga ana khi hānglu jiakha, a chi, a suicide sāuki atamlila, ara i popular sālāk haora kaji tui chi hānglaga, akhalatta makapthatranglaga, mall li zanglaga, mi chishat ana zangkapthathaowa. Maram random eina thāda. Mi chishat kapthathailaga, akhalatta kapthathaowa. Awui ngasotnao akhana a thikahai thili hithāda hānga. He wanted to go out like a star. Maholāk eina okathui eina a kānshokthuingai chi. He had a rough life. He was a good guy. I love him. Awui mirinli ala kachot kakhanang chi phunga phunglāk china. Kha hiwui mirin hi maringvāla ana khangachang tharan maholāk eina shokthuingai chi. Kayākha maho khala kajipa chi ana thikahaiwui thiliya mamashungthumana. Ana mathiranglaga ana chukmajui. Kayākha tangkhamang, tangmang kachangkhat kajiwui ning do Robert Hawkins ti. Ithumna Isaiah chapter 9 wui 2 chili pākarā tharan, rāpharāki kaji permanent awunga hiya tangkhamangli khalei mibingli kahor khuirākhami thāda hāngko. Awui khamung hi Isaiahna kahāng pava, awui khamung hiya government chi awui yartuida rāpamra chi. Khamashung khangarong eina ana mungra chi. Counselling hi ana milaga, ana khamungwui peace hiya increase sāra chi chimo. Mataisangra chiti. Jishu Khristana nawui wuklung chili dominate rāsālaga, conquer rāsālaga, awui leikashina rāmungkahai tharan, ithumna masamphangmada masākapai akha chiya, iniwui situation, circumstance ya ngateiser sālapai, khangaraichāda ithumbingna khangateina masamkaphang samphang phalungki kaji akha chiya khikhala jiakha, ava chingri kahai wungnaona chiti. Chingri kahai kajipa chiya ithumliya ana mira chiti. Ithum kayākhana Jishu Khristawui thi kashurana da hānglaga, Vareshiwui shimkhurli kālaga, ithumna Christmas hi thāda mayon mayonlaga, ithum kayākhana aja, ya, mirin hili hila hila maringkaphā kachungkha leisālala, kathālala, Christmas hina maram sālaga, Jishu hina maram sālaga, ina kharingli ringphākhavai maram leifuye. I ringngaifuye. Thālala ningshikhavai apong leifuye da, iniwui kakhanang kachot, temporary wui kakhanang kachot hipa hili focus sālaga, overwhelm masālaga, Jishu Khristana khami, sokhami chi focus sālaga, chi magnify sālaga, ithum kayākhana okthuida lei do. Ithum kayākha aja hili rāzangda khalei, ngathorwui service hili, langpongda ithum celebrate sāki kajiwui lungli, Jishuna khami, leikashi, khamathān, chingri kahai china, kayākhana peikhuini khala chang, Tao Teng Yungna hāngda, Cho, church member bing chili, khawui sāmihaolu, ina bed li shuishuilaga pisālaga, i khalattawui mirinwui vang, katongawui vang kahaomida khalei chiya, katongana Christmas li wuklung eina Jishu Khristali ngarok kakhui chi kahaowa da hāngli kho. Varivarana ithum katongali sokhami sāranu.